restart. Masuk ke Recupere. Ini apa penyebabnya? Kita cek dulu. Astagfirullahaladzim. Ya payah pilih ini harusnya. Aduh. Makinan tombol nih, tombol fleksibel, tombol on off sama ploma yang harus diganti ini. Parah ini, parah. Persigilan bautnya enggak itu juga enggak. Enggak. kayak gini, masa Allah. Lucu, lucu ini HP orang ini. Enggak. Enggak jadi Percuma melepas ini. Pisitin aja deh. Mungkin yang punya HP ini kelaparan, jadi ininya dimakannya.
Một bên này cái Không chịu mình là Để tao mà cho nó có sẵn tí rồi. enggak. Nggak bisa melepas. Kalau ini nggak bisa. Lucu HP ini. Masya Allah. Nggak ada yang berfungsi ini lagi. Hancur. Perlu ganti nih. Waduh. Kotornya. Habis kita carikan. Sama lah kira-kira menurut perkiraan teman-teman sama apa enggak, sama. Kita lepas ini dulu. Sudah. Ya lah. Anu pas juga maghrib liwat tutup aja kok kainan dulu. Tadi aku yang keluar dari bahasa kita. Iya, jadi Terus sama. anu ini tentang masjid nih kalau minggu pas. Sudah itu nah. Anuan gue yang sama. Berapa aja? Iya lah ini. Iya benar. Berapa lah itu? 80. 80. Sip, sudah itu. Ada pasien nggak jiwa, Le? Banyak nama pasien mogok yang pasien aja. kita. Fokus kawan berarti. Nah, gua kira tuh wetan guring. Jadi lihat. Joko nih Mbak Maghrib kena hanya mau ambil. Gambar anten namanya ini. Hancur, hancur.
Sebenarnya ini HP teman kita juga, orang kampung yang kerja di tambang batu bara. Dia baru aja ngasihkan HP ini. Dia kerja tambang batu bara Kalimantan. Biasalah HP teman-teman ini. Nah kayak gini udah. Apa ini? Baru lihat aku HP kayak gini. Waduh, apakah masih bisa ini pasang? Parah ini. Waduh ini HP. Apa saja? Ngadut. Lupa. Ini ke dalam. Nah, di luar. Kena isi biru.
dalam kali bisa lagi kasih tahu nih. Buat satu. Udah praktis nih. Kita coba dulu. Hampir terset nih kayaknya, tapi nggak terset enggak. Jam malam, nah nggak terset. Alhamdulillah belum terset. Apa? Tak kasih lem. Tiga hari ini Pak. Masukin langsung. Ada nomor pakai kamu bisa lah. Ada. Asal ini Kosongnya apa di mana? hancur, hatiku hancur. Apa HP yang hancur, yang hati yang hancur. Kita coba. Aman kan? Oke, set. Terima kasih banyak. Selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.